solusinya nggak? Nih gue lagi nyari duit malah kan ini. Ya ampun Nyonya, kenapa Nyonya jadi seperti itu? Kan jelek banget tuh. Ya Yunenyong. Jadi tadi tuh aku lagi nyanyi ya ini. Tapi gara-gara aku batuk, aku jadi dilemparin sama penonton. Cahyu, kamu pakai Fix Me aja. Ini rekomendasi dari Dokter Zaidul Akbar. Madu Fix Me ini bagus banget buat menjaga imunitas kamu. Baik kalau kamu lagi nyanyi kan jangan sampai Oke deh, akan gue coba deh. Semoga berhasil ya. Hawas saja kalau dia berbohong. Kalau kamu batuk, beli Fix Me saja.